Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bái, iín ókkol onorálla aijja kessú Rohingya koumor hóbor loiyaré aigiyí, kessú Bangladecór, ar kessú Malaysiar, ar kessú Thailandor, ar kessú Arkanor. Hárkan hóbor bekkún zoruri, fúnon sa Rohingya koumottú. Toi aijja tarík óilde 22 tarík, 1 mac, 2025, din óilde aijja buidbar. Toi foila cúruttu hóbor añí Bangladecóttu dóra cúru gorí. Toi goto haliya Bangladecór hókumotor torfóttu endilla fulicor torfóttu nelai diyé dé motafe Bangladecór ziín niki 10 zon lainor nevi asé dé asé, yáni Bangladecór farir elakaré sóole dé fous ókkol ziín asé, ítarar torfóttu uggúa dalal, yar baade ar 19 manúic, zetará niki Malaysia aibár erada loiyóre gair kanuni toiyar óiye dé endilla thaimor mazé hókumotor torfóttu zani fari baade malumat operecon solaiyóre ítararé giraftar goijjé hoiyóre leikké. Ar éçe ziín niki ítara manúic dóijje dé asé, ítararé dóijje dé Bangladecór ziyán niki Basora hoiyóre niki zaga asé dé asé, yíanor mazé cómbaror din, ziínor mazé 20 manúic, 20 zonor mazé 19 endilla códorinna pablik, ar zon óilde dalal en hoiyóre éçe hóboror mazé leikké. Toi yar baade aró tolottú leikké dé, éçe ziín niki 20 zon manúic asé dé asé, íinor mazé bóle 17 zon Rohingya, yar baade dui zon óilde Bangladecitta, yar baade onoráre hoilam dé uggúa dalal hísabe dóijje hoóidde, íte ódode Rohingya diyan, ítara tahkikat gorí luwat faiyé. Ar ítararé dóri baade Bangladecór ziín niki fulic asé dé asé Teknafor, ítararé gosái diya giyé Bangladecór kanun motafe ítararé kanuni karwai gorá fori, mani gorí fare faren hoiyóre leikké. Te yar baade aró fulicor torfóttu e malumat zanai dé kiyén hoilé, Bangladecór hókumot ziín niki nevi ókkol, nevir mazé táke dé asé, mani fanir elaka ókkoloré kontrol goré dé asé, ítarar torfóttu aró mumika tait fit goríbo, ar raun ókkol beci beci mariyóre endilla mani ki nohó, gair kanuni ziín niki ektiviti ókkol soler dé asé, endilla bizar ókkol, íinoré ruki fare faren hoiyóre leikké. Yar baade endilla Arkanor Bangladecór fulicor torfóttu nelai diyé dé endilla hóbor. Onorá hoi faro, aijja hoyek din age uggúa gura masum baiccáre gola fonjonto meçi utor garai felail dé dahait ókkole. E dahait ókkol íinoré guri masum baiccá íbaré ítara eri di baade, 4 din baade fulicor torfóttu endilla bútore bútore operecon ókkol solai baade, e dahait ókkole éçe bútore ekzonoré giraftar goijjé, éçe hóboror mazé leikké. Toi fulicor torfóttu leikké dé e motafe, zibá niki morotfua dóijje dé asé, ítar nam Nur Islam, bafor nam óilde Nurul Hok, ítar boic óilde 21 bosór yáto 22 bosóror bútore óibo. Toi ítare giraftar goijjé dé Bangladecór ziyán niki refugee camp Kutupalong, Block F hoiyóre asé dé asé, yíanor mazé ítare dóijje en hoiyóre hóboror mazé leikké. Toi yar baade aró tolottú leikké dé Bangladecór uggúa fulicor boro, zibá óilde uggúa bodda fulic superintendent, zibár nam óilde Josim Uddin. Soledde Januari macór 8 taríkor din, házinna thaim hára 4 bazar dé tunor mazé Nurul Islam hoddé íte loiyóre ar uggúa morotfua Sadek hoiyóre ítara duizone uggúa guri masum bacca zibá niki onorá deikkó dé asé, ítar nam Arkan hoiyóre nam. Ítare endilla kessú sáhat táhat, hána tána endilla mani dana tana diyóre endilla ítare hátot gorí loiyóre dai gorí en hoiyóre hoiyé. Yar baade fulicor torfóttu aró hoiyé dé, e guri masum bacca íbaré hoóde dóri loi zai baade ítara hoóde Arkan namor fua íte eriya, mani mura bútore loi giyé goi, mura bútore loi zai baade guri masum bacca íbaré wapes bek dibolla bóliyóre maa bafor hañsé thiañ maiggé, thiañ magi baade zehón thiañ no fa, te guri masum bacca íbaré ítara ki goijjé, meçi bútoror kuriyóre mani ki nohó, gola fonjonto ek motat gañri félaiye, gañri félai baade bidiyo goríyore, endilla goríyore, e Arkan hoódde gura fua ítar baf Abdur Rahmanor hañsé de feçáiye. Te Abdur Rahmane bidiyo fai baade fua Arkan namor fua íbar endilla beca beci duk tokolif goríyore honó boitta ítara thiañ maiggé de entu kessú thiañ mani ítara zu gorí baade, ziín niki dahait ókkol asé de asé, januar ókkol, íinor hañsé foóñsaiye, foóñsai baade gura fua íbaré abbar Bangladecór ziyán niki Kutupalongor bazar hoódde asé, yíanor mazé endilla soledde Januari macór 17 taríkor din, Endilla fua íbaré eddurót eriyóre ítara dahái dokkóle giyé goi en hoiyóre eçé hóbor mazé leikké. Toi fua íbaré fai baade endilla fulicor torfóttu bútore bútore tahakikat gorí baade fotó mazé dekódde daháita ítara duní zonoré giraftar goijjé hoódde eriya. Éçe eggúa dekódde guri fua ar zona pink rongor. Ítar nam Salam né ki nam hoiyé, ítar boc sirif 20 bosór bóle. Te aziya só báiyain ól, e Rohingya koumor guri guri fuain ókkol dór ki cúru goijjé ehónor thaimor mazé. Mumikattu ainela ar hoyek bosór baade hon hálot ókkol ítara cúru goríbo, nizoré nize buzó. Te yar baade báiyain ól, ziín niki Rohingya koumoré kidnap gorí gorí loi zargói de asé, hoccá gura bura, iínor mazé Mog bagi nangor Mog terrorist ókkolor sáñt asé hoódde yían zana giyé hóbor ókkol motabe. Kiyólla hoódde hoilé, goto guzori giyé goi de bicí 12 din Bangladecor refugee camp ziyán naki Jamtoli camp 16 asé de asé, yíanottú Muhammad Kasim namor uggúa añárar Rohingya bái. Te ítarar kemor dháke zibá niki bozzañl asé hoódde asé, bozzañlor dhákottú bicí 12 din ítare dóri baade dahait ókkole añárar Bormar adde Bangladecor ziín niki bordari elaka asé de asé, direct éçe foijjonto loi giyé goi. Éçe foijjonto loi zai baade ítare raikké, te yar baade ítar ziyán niki hát asé de asé, hátor mazé bola zuri tatu lagaibolla buli óre kucíc goijjíl. Tatu hoilé onora buzó, ziín niki hátor mazé mansi tansi mare de asé, laga de asé. Añárar éçe Mogdum Borma ókkole onora deikkó, yáttu oinno oinno decor mazé ódode Buddhist yahud nasara ókkole laga de deikkó. E tatu inori, mansi ókkol inoriya. Te íte lagaibolla no de, zibá niki Muhammad Kasim hoóde íte, mani, zin no de, yar baade bola zuri ítar hátor mazé tatu lagaiyé, tatu lagai baade, endilla ítare, mani ki no hoó, Bangla tiya 2 lak tiya hañsé hañsé loi baade, ítare mani Januarir 20 tarikor din yáni foóru nelai diyé, bair gorí diyé, eri diyé eri. Te yar baade nizor suge dekké de goba motabe, éçe ziín niki dahait ókkol, manúic ókkolore kidnap gorí loi zagói de asé. Te endilla maincór bútore Mog bagi ókkole yó de feçádde Rohingya koumore endilla dóri dóri loi zaiyóre endilla zulum sitomin goríbolla, endilla hoódde eriya mani, saf saf gorí buzá za de Rohingya koumore kidnap gorí loi za de, éçe bútore Mog bagi ókkole yó beca beci sáñt asé. Yáni bolke ziín niki dahait ókkol asé de asé, ítarare Mog bagi ókkole bára di yáto tiya diyóre, dam diyóre, endilla goríyore gorá bad deri. Te e hotágan saf goríyore buzá za de entu, ziín niki Rohingya koum asé de asé, ítara mumikká endilla boçíbolla buliyóre, ham goríbolla buliyóre, Rohingya koumolla ettehad ettefak ói hoiyóre goto macor mazé onora deikkó, sairgúa báiyain ókkol ziín niki asé, añára Rohingya koumor bútore tonzim wagera, ARSA, RSO, ARA, Islami Mahaz, te ítara ar awam pablik ókkol ziín niki asé, ítara yó endilla mumikká ozedde. Yáni Bangladecor refugee kemor mazé endilla dhoilla borilla hálot ókkol iínore foida goríyore Rohingya koumor zibá niki nozoriya asé de asé íbare firai felon. Yar baade ziín niki afosor mazé ettehad ettefak óibar kessú rasta asé de asé, íin non. Yar baade Rohingya koume Arkanor uzu diyan no diyóre, endilla Bangladecot ziín niki hálot soledde asé, iínor uzu Rohingya koumor diyan óizongói, Mog bagi ókkolor erada óilde, endilla saf goríyore buzá za. Yar baade eçe midiya ókkolor mazé riport ókkol zanaiyé de, social media mazé beca beci viral óiye de yó dahá zar. Endilla Bangladecor refugee camp ziyán niki Musoni asé de asé. Buzó né? Musoni mazé ziyán niki camp 26. Camp 26 register camp or mazé endilla bodda bodda duwá dahait ókkol. Buzó né ziya? Toi ítara Bangladecor Musoni ziyán niki Noyapara hoódde asé, yíanor mazé zahere bahari endilla hátiyar ókkol, hattuc mattuc, bonduk tonduk ziín niki asé eriya, íin loiyóre ítara lora sora goré lomboror mazé. Ar dui lomboror mazé óilde ítara maincóre endilla kidnap gorí dóri dóri loi zagói de, ínor mazé ítara sáñt asé. Yar baade maincóttu dahati goré, yar baade maincór gór duar furat de, en hoiyóre eçé hóbor ókkolor mazé leikké de endilla zana giyé. Ítara duizon íinolla bóliyóre endilla Rohingya koum beca beci dhoror mazé asé, ar ítara beci famous, mochúr ó zaga íinor mazé. Étolla bóliyóre Bangladecor refugee kemor ziín niki eçé zimadari adai gorédde hókumotor ofisar ókkol asé, ítarar hañsé Rohingya koume request gorédde dahá zar. Eçé ekzonor nam óilde Muhammad Shofi, ódode mani, kemp 26 or mazé táke de eriya, Musoni Noyapara hoódde yíanor mazé. Muhammod Cófi baade ar ekzon nam óilde Muhammod Háson bóli. Íte yó dode Musoni Noyafarar refugee camp ziyán niki 26 asé de asé, duní zon same camp or, buijjó niya? Te ar ítara guli tuli loi, hátiyar mátiyar loi ere social media r mazé ítarar foto moto dói ítara nelai diyé de dahá zar. Te ítaralla bóli ore Rohingya koum beca beci dhoror mazé asé en hoiyóre Bangladecor hókumotor hañsé request gorér. Ar Bangladecor hókumotor torfóttu ziín niki daháit ókkol asé de asé, ítarare tuai tuaiyóre kanuni karwai ókkol gorédde yíanolla bóli ore beca beci cúkuriya gorér Rohingya koume. Yar baade Thailand ot ekkán Rohingya koumor hóbor nelaiye báiyain ól, Malaysiar media mazé leikké de motafe onoráre añí buzáiyum. Te eçé hóbor mazé leikké de motafe endilla hóde Bangladecóttu ekkán kargo bot bóri baade hodún Rohingya ókkol Malaysia uzu aibólla bóli ore rowana diyé. Lekin ítara Thailand or mazé ziyán niki Phuket district asé de asé, yíanor mazé uggúa beci famous dhiya, dhiya íbar ziyán niki doijja sor asé de asé, soror mazé mari diyé, endilla uggúa zadir dháke, zibá niki Tacát Cai hoiyóre Thai zubanor mazé hoóde eriya. Toi ítara ze niki Rohingya ókkol mari diyé de asé, ítara hóde beca beci noromor hálotor mazé, búkkor hálotor mazé endilla luwat faa giyé. Ar ítara ze niki manúic dóijje de asé, ítara mani ér bútore endilla cómala maiyafuain uddúa asé en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké wa. Toi yar baade éçe ze niki manúic dóijje de asé, media ókkolor mazé, kessú mediar mazé 40 no zon leikké. Lekin eçé matá gona hísab goittó sailé 54 zon óde dahá za. Mesalor toror uore 19 óilde morotfuain, 23 wá bodda bodda maiyafuain, yar baade ar 12 wá guri guri fuain. Buijjó niya? Te bekkúne total 54 zon óde dahá zar eçiya. Buijjó né? Media ókkole kessú mazé 40 no zon lekí diya asé. Te ar ítarar boic óilde endilla ebbe guri yó asé, mani maiyafuain ó asé, morotfuain ó asé, boic ítarar endilla mikká miyaiya zuaiya ariya. Te yar baade aró tolottú lekké de endilla Thailand or uggúa fulicor boro, zibar nam óilde Sopit Rongsri hoiyóre nam. Íbar torfóttu hoiyé de motafe ítara bekkúnore dóijje, dóri baade mani ki nohó Thailand or hókumotor hañsé ítarare foóñsai diya giyé. Te foóñsai di baade ítarare Thailand or hókumotor kanuni karwai ókkol ítarar uore gorá zaibou. Te yar baade mani ki nohó uor level or ze niki hókumotor ofisar ókkol asé de asé, department asé de asé, ítara loiyóre UN loi miliyóre ítarare zikká de feçá foré rikká de feçáibo, en hoiyóre eçé hóboror mazé lekké de asé. Yar baade aró lamba cura goríyóre lekké de asé, ze niki Rohingya koum asé de asé, ítarare mani ki nohó Bormar mazé beca beci zulum sitom ókkol gorédde yíanolla bóliyóre, ze tarare niki hókottú mahárum goijjé, Mog Borma ziín niki asé ítara miliyóre zulum gorédde, étolla ar zulumoré bordac gorí nofariyóre endilla lamba lamba sófor ókkol goríyóre, endilla nizor janoré kélaiyóre, buijjó né, endilla goríyóre doriyar lainor sófor ókkol goríyóre oinno oinno decór mazé ítara nizoré basaibólla bóliyóre zargói de yíano eçé lekké de asé. Te háir báiyain ól, Rohingya koumor hóbor eriya. Goto haliya 50 zonor uore dóijje de ín baade yó foóru Malaysiar mazé 70 zon Rohingya dóijje, ziín niki noiya Malaysiar mazé dalal ókkole golai baade, ziyán niki Pasir Pute hóde asé, Pasir Puter mazé endilla ekkán góror mazé, mani receive gór hóde eriya, buijjó né, ínor mazé rakkíl. Ínor mazé fulicor torfóttu cáfa solai baade dóijje de 70 zon hañsé hañsé, zinor mazé dui zon Bangladecitta. Yar baade ar baki ziín niki asé de asé ín bekkún Rohingya eriya, buijjó né ze. Te háir, acá gorí onora buzí faijjó báiyain ól, aziya Rohingya koumor hálot hondilla ói giyói só. Hás gorí óre báiyain ól, añára Rohingya koum bekkúla dáibolla bóli kucíc gorí Arkan sári óre honó mikká cánti faiba de, faiyum de, en nái. Buijjó né, añárar cánti honnánor mazé asé de hoi faro né? Allaye hoiyé de, Allar nobiye gorí giyé de, nizor ducmon loi mukabala gorí óre, nizor ziyán niki nizor zomin hók ziyán asé yíanoré wafes bek loiyóre, sirif nizor zominot, nizor farat, nizor góror mazé be añára cánti faiyum de. Duniyar honó zagar mazé añára no faiyum, zikká zaiyum zaiyum añára zillot, beizzot, zulumor mazé tákiyum hámica. Só, onora Bangladecor mazé Rohingya koumor honó cánti nái. Yar bade aró oinno oinno hodún dec ókkolor mazé Rohingya koum refugee hísafe asé, nam ókkol dóri dóri honó fua no forer. Dec inor mazé Rohingya koumor beizzot zillot. Buijjó né, duniyar hon dece añáráre 40 lak Rohingya yáttu 50 lak, 60 lak Rohingya koumore duniyar hon dece añáráre sólibo, hon tará hozom goribo, honó dece hozom gori no faribo edukkún, ar añára hozom óiye no faribo añára Rohingya koumor fitorotor zoriya. Te etolla ekkán rasta asé de añára Rohingya koumottú nizor zominore azad gori wafes, nizor zominor mazé yar age zendilla niki cánti gori ore bosoti goijjila, zindigi goijjila, yián de goriba de. Buijjó né, yián be, yían be cánti faiba de. Oinno oinno decor mazé honikka cánti no faiba. Daat táki fariba de, nizor thiañgín behazor mazé endilla dalal ókkolore di diyore furai felaiba nizor thiañ. Yar bade nizor fuain egana guccí ókkolore endilla doriyar mazé dhufai, e decót kessú, o decót kessú, dórai dórai ziyólor mazé fosai fariba.